Amahoro meze neza natwege ni sawa wetu wirinde uwo n'umunyangurube yitira ngo dandaza ngo amabrochette z'ingurube ngo hamwe n'ivyo bitwa ngo ubunure yatuzaniye ingurube ku musigiti kandi azi ko akamoto katatumerera neza arazana brochette hajya gurisha 500 mbere nava aratakonisha badandaza n'ubunure abahereza koja n'ijana amajana abiri kugira rabe kuyo tubuza amahoro wetu kiyo niyo ngorane zigahise ngaha mwisi jewe ndadandaza kugira ndabikunura ariko ndabona ko ndiko ndabangamira nanje ubuzima bw'abantu ariko hariho nabo bifasha rero bariko baranyirukana ngaha mwisi none wetu kudandaza akabenzi ni bibi kudandaza ingurube ni bibi wetu madame wanje yanse kurya kubera uno mushinga naye bitwa kabenzi reka ndakubwira ikintu kimwe wewe urya inyama ntusuzugure utazirya kandi wowe unywa inzoga ntugasuzugure uyinwa kandi nawe utayinwa ntusuzugure uwuyinwa kubera ko ikibi nikiva mu nda ukakidaho nico gihumanya kijya wareke kumamwe naco bitwaye madame wanje amveza ngo ndeke kunywa agacupa arambeshera canke amanura ikinyoma byukuri nimba unywa agacupa ukifata nabi ukitwara nabi nk'uko Imana itavyemera urabizi ko ndagufata nabi mubwire ndagufata nabi uko rugabo n'urubarego rwa marugwana cyahiyo wa mugore sinzi ibyo uriko uravuga wetu uwo mugore aragomba kunyubahuka nta ndero kagira reka ndakubwire gapipiro uyu muntu kuba adandaza inyama y'ingurube yarabuze uburyo ukuntu babigenza ariko si ukuvuga ngo ni umunyabyaha buri muntu wese aba afise ahantu agomba kwizerera umuntu ajya akabenzi si umunyabyaha kandi n'umuntu atakagera ngo si umunyabyaha kubera ko amategeko ya kera yavuga ngo ntimukarye ibi n'ibi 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 ariko imbere y'uko atubambira byose byarahumanuwe nimubane rero mukundana nimba by'ukuri mutayige nta kosa na rimwe mumukoze kandi n'uwe danaza nawe nta kosa abakoze ahubwo nawe azaza araraba atabangamira mubane neza kubera ko umuntu wese abazi kuntu abaye n'Imana yiwe urakoze we wongeye gukora ntekanye niwigira amahoro mubeho mwumvikana mbwirira madame wanje nawe anyubahe tureke gurwana inzoga zakugiza umuja by'ukuri ko inzoga si bibi ahubwo ikibi no gukora ibintu Imana idakunda umugore wawe yakwanse kubera ko ukora ibintu adakunda madame ngiye guheba basi inzoga canke nzozinywa nikontrola mbabarira cyo ni kibazo cy'umuryango musigara amahoro tugende